Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar pen kahelo kilometer 46 sose Inglong havar, Ok Langchar, Mondol Rongphar arong lapen number Langprothom Biren Ingti arong aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council pen akerap nangpiponvek tha pusi choningri pon. Nilip constituency keparlo angkang Ok Langchar, Mondol Rongphar arong lapen number Langprothom la arong ni atum non amat jasemet kesung ke tovar mesen ave, se kachelang ahem ave, me arihing ave, lo kecharli ahem Ok Langchar, Mondol Rongphar arong along ihum Bura Kathar LP School do pusita ning oi meme alam abangke kejun alang aphan ring well ihum do. Aring adang dangni bikok amat nonputa tukte amat lang ave. Lo kecharli atum barso ahem ta ave, dochit arpong echetvet patangte bikok anchot. Nonke barso ahem ta rikang jirhu amat ingnam cheman thudetlo. Lo thanbang keboha ahem ave. Ok Langchar, Mondol Rongphar atum aphan Mai Timung arong pen ke kachetebok hetlo. Seta nonputa me rihing ame pipelang. Solar pichit ningkan isi plengple ako solar battery ingboplap. A solar pen a battery power chemelaile. Lapen number Langprothom kedo asan chom lake non amat don nerkep sose do. Hadak kedo atum along me rihing pen tovar le ledamde det pusita solar anke pi pachetang-er asonte mesenji. Nonke solar don thom sose atum long seta a solar battery ingboplap amat ame chethor muvi. Hadak kedo arong lake ingnam angbong number alangroi arisi rong chukim. Lasi non amat Karbi Anglong Autonomous Council pen la arong ni aphan kerap kipidam ke akenangsot neilo pusi pherangke athengno rong asor atum lamthe nangchepaklangdun rinti. Ram ha kai pusitame lahai school osomar atum aphan mesen pen kosonsi inglong atok asi anu osomar atum tame kethe kere. Pen mo anisi angdeng kangtui kele dun thekji ma laphan ke nangbor-idun asonte pusi neli kai Tuliram Ronghang aphan tame choningrilo lapen Pobitro Rongpi atum Nilip MDC aphan tame neli choningri ponlo. Na dak ke nanglitum arong abangke la me rihing nanglelelang ma? Me rihing abangke netum don thom ya pon ne pine pine arni anta nangleledet. Te la solar pine nanglitum aphan nangpilo ma? Oh, solar abang mate nangpilo, lake don tin aphan ta netum aphan nangpilo. Sitame solar nangpi putame, solar pen a battery abang chemelaile det amat battery abangke ingbob-etlo. Amat non abangke lapu ne solar angse tar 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 loklo. Ame avelo. Ame avelo. Se la tame netum aphan kesung do. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.